Ɣila issen Lmeɣrib yan wattas meqqurn ɣ kraygatt icerrabn. Tack-id tinawt ugellid ɣ Ujdir ass n 17 ɣ wayyur n Ktuber asggwas n 2001, afad ad tssntm f tnkra n usslmd d ukumar n usskcm n tmaziɣt ɣ umudus n ussgmi d uzmmazɣ. Mayad issrna-t ula usekkir n tutlayt tamaziɣt d tutlayt n tmnhla ɣ tama n taɛrabt. Ɣ usnti n usggwas n tɣri 2003 2004, tẓmmuẓẓl tmaziɣt i uẓmmaẓ izwarn ɣ tinmmal n Lmeɣrib. D tiskar tirmit-ad ɣ kra n tinmmal ɣ ur tayd l usekkir-ns kullu tisggiwin n tgeldit. Mqqar d imrunkas lli s tt-ittnalan, tga Sus Massadra tamnaḍt izwarn i tirmit-ad. الحروف الأمازيغية، تيفيناغ. Matta ɣwann a gid nissen kra n lḥuruf, hati ɣ tinna. Ḥasan. Idan, illa darun lmuckil ɣ mit? Ɣ lluɣa tamaziɣt. Ɛawdat kullu, illa darnɣ lmuckil ɣ lluɣa tamaziɣt. Ḥasan. جهة سوس ماسة درعة من الجهات المتميزة. Tasga n Sus Massa Dra tga tasgiwin issufan s uslmd n tutlayt n tmaziɣt. اللي تعممت فيها اللغة الأمازيغية. Ar ɣila gant tinmal ɣ tssudnt tamaziɣt kra n 104. إلى مزيد من Dar nsbuddu a stt nssudl ɣ kullu tinmal yaḍni. كما تعلمون أن هذه العملية نجحت بفضل الأستاذ المتخصص. Taskirt-ad tmur s umntin n uselmad ingmḍn. Ɣ yat tsga yaḍni, tessufa tamnaḍt n Sus Massa Dra mas kullu middn s gan imaziɣn dar sawaln tamaziɣt. Mayad a islmdn askcum n tutlayt ɣ tinmal-ns. بعض المؤسسات جهويا، بما فيهم 12 مؤسسة على صعيد 104 n tinmal a illan ɣ tsga-yad, gisnt 12 ɣ Ugadir. Aḥiṭṭu n mayad tga tinmlt n 2 Mars lli issufan s isurar d isunar lli ikkatn tammara afad ad ssaskren tinsraḍ n tmawast d tintsga. العمل وتفعيل جميع المساطر الوزارية والجهوية. Blati, matta ɣwann a gid nissen الحروف الأمازيغية، تيفيناغ. Matta ɣwann a gid nissen kra n lḥuruf, hati ɣ tinna. Nɛam. Ma tn iẓran ɣ ttlfaza, ma tn iẓran ɣ kra n jurnal. I. Nɛam. Matta ɣwann a gid nissen kra n lḥerf? Ḥtta yan. Idan, lluɣa taɛrabt, lluɣa tafransist, yak? Lluɣa ur tessin, is ɣas kan tesrid. Lkutub d lmanahij ur ttwffirn ɣ lminṭaqa. Yaɛni, ak ttini ɣid lwizara bi annahu ha lmanahij mtwffra, ma ɣ lmaktaba flan flaniya, d lmaktaba flaniya, sul ɣ lmudun. Ur aɣ tacki ki ad tn-id-tawit, ar kunna k-nnan han lkimmiya tkemmel. Kull luṭur ar ttɛanin mn lmuckila-yad. Kull luṭur ar ttinin annahu ur ntkwwin, كيف يعقل، ur ntkwwin ɣ lluɣa الأمازيغية كإطار niri a stt nssaqra i ttalamiḍ. اللغة الأمازيغية اللي كيعلموا لي الأساتذة ديالي. Ɣaylli immal aselmad-inu ɣ tutlayt n tmaziɣt, yuda afad ad as-ssneɣ. نسمعها مزيان. Mac iqqan-d i unelmad a irfufn afad ad as-issen. Ɣ lmustaqbal ra stt-sawalɣ i tarwa-nu, acku nttat ay d-issenkren, nttat a s sawalɣ, nttat ay igan laṣl. Amẓerraf, awlaf-ad d snat tfrxin. Snat tfrxin, nniɣ snat terbatin. Snat terbatin. Raytnam, ra nsnummel tinsift n terbatin-ad raytnam. Tarbat tamezwarut. Ma tisa tarbat tamezwarut? Yan akrbay aẓerwal, d yat tdeffast taẓeggaɣt. Dak tella tudemt ittawin s tmurɣi, gant zud ṭṭasn. Tusa-d Dala ɣ yan wass n tefsut, lli ẓran inelmaden d tnelmadin. Yuzzel lmaɛhad lmalaki n ttaqafa tamaziɣt d tmawast n ttarbiya lwaṭaniya f usmmud n ns rxan ad tn tssnt. Iɣ ftiɣ ɣila zund ur fhmɣ kra lklma ɣilad icqqan flla, ar ftuɣ dar lwalid inu, ar iyi tt ttcraḥn ɣika. Issnta ussudl n tutlayt tamaziɣt ɣ tinmmal 20%, 22%. D illa fllas a ilkm 100% ɣ isggwasn n 2009 d 2008, mac gan as kra imrrunka s tasmaggart. Tigira lliɣ tskr lakadimiya n tsga n Sus Massa Dra ya ulmmud ɣ usggwas n 2008, issfra mani ɣ illa unnul. والخلل كاين في وجود أساتذة غير ناطقين. Illa unnul ɣ tillawt n kra islmadn lli ur isawaln tamaziɣt. فيه الجانب التنظيمي. Mayad ad d iwin asnti n ya usɣnu ɣ illa ma ikkrḍn allas n usmuqql d uddus n tinmmal. خصنا ندخلوا أستاذ اللغة الأمازيغية أيضا، بحالها بحال D iqqan d uskcum n uslmad n tmaziɣt d tfransist, ɣiklli d iqqan uzrkki n tizi lli igan 3 ssaɛat mqqar drusnt. 3 ساعات دابا باقي كنشوفوها أنها قليلة بالنظر للغة العربية والفرنسية. Tirmit ad tṭṭaf ya watig istuhmman lli tumman ɣ mas tga tamaziɣt tamalwayt lli ldin uɣul d usggaru illan ɣ tzugaz yaḍni. أن ولات الأمازيغية هي القاطرة اللي جارة معها حتى داك التخلف اللي كاين في المواد الأخرى. Ur bahra tmzarray tarrayt n uslmd n tutlayt tamaziɣt f tutlayin yaḍ, mac ma s tt issufan iga t a issutr unmmal i umḥḍar a bahra ikf ɣ tmattiwin n tirrat i wawal. Mayad ur a t nttafa ɣ tmattiwin yaḍnin. Dar tllint tarrayin n usgmi n imal ad ttnalnt tasrtit ad tamaynut ɣ kullu tutlayin. نبدا التخصص، بدا ننقد اللغة الأمازيغية بالخصوص، لأن إلا دارنغ المشكل لا دار المؤسسة ولا دار النيابة ولا دار الأكاديمية. تلا إخصها تكون 32 أستاذ اللغة الأمازيغية. Alors، س التخصص، ستة الأساتذة أر تأطر جميع المستويات، أستاذ ي كل مستوى. أظن تزرام الأقسام، الأساتذة نسن اللغة الأمازيغية. أستاذ مثلًا القسم الأول، اللي تخدم ثمانية الأقسام، هي المستوى الأول، والثاني كذلك، والثالث كذلك، حتى الرابع والخامس ولا السادس. إذن، كل قسم عنده 3 الساعات، درس 3 سوايع الأسبوع اللغة الأمازيغية. الأستاذ درس الحصص نس 24 ساعة اللغة الأمازيغية الأسبوع، اللي تسمى التربية البدنية، أفاد يكمل الحصص نس 30 ساعة. التدريس ن تمازيغت إيكا يات المادة زوند المواد نيضنين، لا من ناحية المنهجية ولا من ناحية الامتحانات نس ولا من ناحية جميع المسائل المتعلقة بها. يعني إلا الكتاب نس الأستاذ، إلا الكتاب ن التلميذ. بالنسبة للإشكالات اللي لانين خصوصًا في اللغة الأمازيغية، إيكات القاموس. يعني أور إلي القاموس. بالنسبة للحرف، لا درن بزاف د ميدن بأنه راه يشكل مشكل، بأنه راه يشكل مشكل بالنسبة للدري مزين. الدري مزين راه تيقرا إيكا درس عادي، راه تيتعلم بشكل عادي. الإشكالية الكبيرة في نظري هي عدم وجود تعميم فعلي للغة الأمازيغية. Ɣaylli ẓerraɣ, tigrsi kullu mqqurn tga-t war tillawt n usuddl s nnit ɣ kullu tinmmal. فيها اللغة الأمازيغية وحدة أخرى حداها. Mamnk as ay tugra ad tili yat tinml issaqran tamaziɣt, tama n yat yaḍni ur tt issaqran? المؤسسات الخاصة، لأن أصلًا هما كيعملوا بالتخصص، معناه أنهم ما عندهم حتى شي مشكل باش يدمجوا اللغة الأمازيغية. Tinmmal inagmaḍn ur as surraynt yadlli s unegm. Ur darsn kra n tmukrist ɣ uskcum n tutlayt tamaziɣt. العذر ديالهم هو تيتشكاو من عدم التعميم. Mac ar sn irri izn sɣ tmukrist n usuddl d mamnk rad skrn d inalmadn lli d ittackan s tɣrbust ad zɣ tɣurbaz lli ur issaqran tamata n tmaziɣt. ويجي عندي في الرابع ولا في الخامس، اش غندير ليه؟ واش نرجعو للقسم الأول في Iɣ ur ta nurẓm tamukrist n usuddl, asuddl nit, ur a nẓḍir a nsawl f tmaziɣt s tawila iɣ tɣurbas n lḥukuma wala ɣ tɣurbas inagmaḍn. نهضروا على الأمازيغية بصفة شاملة في جميع المؤسسات، سواء الخاصة أو العامة. الإشكالية n walli d yuckan مثلًا غ كرا ن المؤسسة عمومية نغد خصوصية ور جو يغري اللغة الأمازيغية، ياشكد مثلًا إلى كرا ن المستوى دارنغ نكني، نلكم يا المستوى ياتوين، زوند غوي ور يمكن أ يكشم مباشرة س القسم. إخصات نكني دارنغ الافتراض مثلًا، زوند المسؤولين، Ad skren yan lbernamaj zund midden ad bac imken ad sayrn ula ntni ad ssnen اللغة الأمازيغية. مثلا ad tili اللوحة الرقمية، لأن gis kraḍ درجات مثلا، يمكن تدريجيا ad itɛellem اللغة الأمازيغية، ilkem f ɣwilli tzrinin ɣ tussna n tmaziɣt. Ass-ad ra nẓr asekkil amaynu, nsker isekkilen-ad, ad nẓr mennaw isekkilen, ad asen-nals, ad nals isekkilen-ad i neẓra. Yaw, yad, yaḍ, yay, yaf, yak, yab, yaza, yaḥ, yaɛ, yax. Tẓuẓ tmawast ad tessudel aselmed n tmaziɣt f kullu tinmal. Dars-n tawjiwin n iselmaden ɣ ar ten-in-ttafa anaw ar ẓran mas tamaziɣt tga dars-n amukris, ur ttilin as, yeɛni as tt-ttelmaden tarwa-nsen. Fi ḥin annahu tamaziɣt tga ila tutlayt, tga yat lḥaja lli igan قضية وطنية, tga kullu لصالح كل المغاربة. Iqqan-d illa fell-atneɣ, illa yaɣ waddur as tt-nessaqra i tarwa-nneɣ, acku tga yat tutlayt mkelli s tenna الأمم المتحدة, tga yat zi tutlayin lli ittemtaten. Yeɛni ɣana fell-atneɣ illa, midden ixṣṣa-ten, yeɛni ad sahmen i tarwa-nsen, afad ad ttelmaden tamaziɣt. Tga tmeɣrurt n umagnu n tussnin n ufgan neɣ d كلية الآداب d العلوم الإنسانية iḍfaren i tegrawt n Bnu Zuhr ɣ Ugadir, taɣerbust n uzemmazɣ lli izwarn ad tsker lijaza d lmaster ɣ tmaziɣt. Tamukrist lli nufa ɣ ammas n uɣaras-nneɣ, ra ɣ tebdad. Tga-tt s tin idlisen, idlisen drusn bahra u tugt n idlisen. المهم نختار مسلك الدراسات الأمازيغية بحكم المسلك يكان جديد ز الكلية، حتى على مستوى البحث الأكاديمي، ur illi ma yefkan ammas le domaine-ad. ننتمي إلى مناطق بطبيعة الحال أمازيغية، ناطقة باللغة الأمازيغية، بمعنى tga اللسان-nneɣ, ur sul nafi إشكال أنما نكتسب كان اللغة yaḍnin zud كان لغة أجنبية، وإنما tga اللغة-nneɣ. D أنه ur illi ma yefkan i اللغة-ad، سواء الجانب اللسانيات، سواء الجانب الآداب، illa sul gis tugt n ucnubc, يعني البحث كثير ixṣṣa-t naf, ولم لا ad ng nkni السباقين. Yat tɣawsa riɣ a stt-slkmɣ i imyannayn, slkmɣ tt i middn lli yakkanin yan useqsi. Ad as ukan ad ak-tini ma tskart, ar as-tinit الدراسات الأمازيغية. Ar ak-tini tamaziɣt tssnt-tt nit yadlli, ma s trit a stt akk taqrat. Ɣid ar t-in-ttafiɣ ma yadlli s a ittini ur ta iṣḥa ula ra iṣḥu. Acku nkni lliɣ nkcm s mayad nufa-d tugt n tɣawsiwin, tugt, ggutnt bahra, marra ur ta tent-nssin. Llant gis tugt n lqawaɛid, manik s a tsawalt, d manik s a tyura, neɣ. Ar nsawal f tskla tamaziɣt taqburt d tmaynut. Ar nsawal imik f tskla n Imaziɣn iqburn. Ar nsawal f tskla tamaziɣt tamiwant, الشفوية. Inawn-ns kulci, inawn n umarg, d inawn n wallas, الأجناس الشعرية، الأجناس السردية. Ar nsawal f amarg, ar gis nsawal f inawn iqburn, zund tamdyazt, zund usus, zund kulci inawn iqburn lli ssnen Imaziɣn, ɣ tsggiwin-ad kulci, ɣ tsggiwin n iffus, d tsggiwin yaḍnin kulci n Lmeɣrib. Ɣ inawn n tskla, taskla ljdid, neɣ d taskla tamaynut, ar nsawal zund القصة القصيرة, tullisin tugzilin, ar nsawal f ungaln, الروايات، ar nsawal f iḍrisen n tmezgunin, النصوص المسرحية. Gas-ikm ɣ wul, ɣ ulli, iẓul s iɣd-nnem wussan. Tisit-nniɣ-d ma km-iran, ur ssnɣ mac fkaɣ imik n tizi, ad ngim nẓer udmawn-nneɣ. Tisit-nniɣ-d ma km-iran, nekkni nit. Illa uselmed n tmaziɣt ɣ tegrawt n Bnu Zuhr s udraw n lmaɛhad n tmnugla n tannunt tamaziɣt lli iswarn ad tsers tinml-ad tiẓurawin-ns d imẓragen-ns n tussunin n gr ifassen n tegrawt nɣd ljamiɛa. La plupart des étudiants inscrits dans la filière études amazigh. Ma iggutn ɣ inelmaden ittyaran ɣ wazl n inmuden n tmaziɣt gan amaziɣufun, ar sawaln s tmaziɣt. Mac ẓḍarn ad ilin grat-sn wiyaḍ lli gan aɛrabufun, lli ran ad ssujidn diplum n lijaza ɣ igr n ilmuden n tmaziɣt. Tlla yat tsga istawhmman ɣ tmsisla d iɣriten d tannunin n tmaziɣt, lli illan f unelmad a stt-issn, neɣ d a gis issn imik. Amazigh et la littérature amazigh et la civilisation et la culture amazigh en général. Donc, il y a un minimum de bagage linguistique. Mac mayad ur a issiwiɣ ad ilin kra n inelmaden aɛrabufun lli iẓḍarn ad mursn, neɣ d s udrus ad kecmn s wazl n usseɣri n tmaziɣt. Ou bien au moins intégrer la filière études amazigh. Bɛd lli ḥ nurẓm lmaster, fad rad nack ad nurẓm licence. Iraḥ ad iniḥ iz lmaster, wanna ur issn, iz lmaster sa gis ttasi ɣir yan 30 umḥḍar. Belɛks licence lli ḥ llan 3 snin, lmaster gis ɣir ɛamayn, lmaster lli ḥ llan 3 snin, ar srs kcmn ṭṭalaba lli sḥssanin s iguya-nsn is ẓḍarn ad tabɛn. Acku ur ixṣṣa ɣir inna umḥḍar hati issn ḥ ar sawal ḥ tamaziɣt ḥ tgmmi, hati rad ftuḥ ad njaḥ, acku iga lḥal ɣir tamaziɣt. Tga lḥal lmasail n ddirasa lmeɛqul, lbaḥt lɛilmi, d ddirasa ljiddiya. Ɣiklli naqra ɣ ass-ad, ɣiklli qran imḥḍarn اللغة والثقافة الفرنسية، الأدب واللغة الفرنسية، الأدب واللغة الإنجليزية، d lluɣat-an kullu, ad naqra tamaziɣt. Gis nnaḥw, gis ṣṣerf, gis ladab, gis libdaɛ, gis lkitaba, gis nnaqd, gis ttarix, gis lḥaḍara, gis ttaqafa, gis kraygat lmasail lli kullu llanin ḥ tiyaḍ. Ur sul iga lḥal akka nssn ad nsawal, anna hayyi uckiḥ, nekkin a igan flan, kmm mad ad lli tgit ki, ixṣṣa ad asn nfa-yas fiɛlan yat lqima lli bahra ihmman. Mac ar ittazul ad tt-iskarn kra isiggiln n tranin f tannunt kullut, ma issiẓḍirn inalmadn ad ssɣurn dduktura-nsn ɣ uẓalaḍ n imal. S tmyar ar saqsan inalmadn ɣ imal-nsn d tigira n ussufɣ. D ar ittɣar kra gisn is d idirn ra bdda ɣaman rkn ɣ igr n ussɣri. L'objectif principal de la Awttas ameqqran n usili n lmaster ɣ tutlayt n tmaziɣt iga asmuttg n unalmad i isiggiln n tussnt ɣ igr n ilmudn n tmaziɣt, nɣ d asmuttg-ns i dduktura. S unegmḍ akk lli ɣ illa ussar ɣ zund ddiplumat-ad. Donc, le préparer aux études doctorales, surtout, parce qu'il y a un besoin. D usselkm n unelmad isdurru tussunin-ns ɣ kraḍ isggwasn lli t-ixaṣṣan s lijaza. À concrétiser ou bien à approfondir ses acquis durant les trois premières années de licence. Aseqsi lli bahra ihmman, mani ran ṭṭalaba-yad iḥ akk kemmln tiɣri-nsn? Aseqsi-yad, ḥtta ṭṭalaba illa darsn useqsi-yad, ɣayd-tn bahra ihmman. Lweqt lli nẓra ɣ usggwas-ad iz lɛadad n ṭṭalaba ḥ l'amaziɣiyya ḥ licence ar ittzayad, ar nttini rubbama ssabab-ns iga-t is a ẓran bɛḍ l'afaq lli d-uckanin, lli fulkinin, lli d-kkanin lguddam, lweqt lli tlla ddastara l'amaziɣiyya. Ar nttini izd ttekwin-ad is ixṣṣa a yawi maci ɣir s ttaɛlim ɣikelli s a nttini nkni ar ɣass-a, hati ra nḥtijji lmu'aṭṭirin ḥ tmaziɣt ḥ lqaḍa, ra tn-nḥtijji ḥ lidaɛa, ra tn-nḥtijji ḥ tilifizyun, ra tn-nḥtijji ḥ tmallayt, ra tn-nḥtijji ḥ yan lɛadad l'umur lli s ixṣṣa imḥḍarn ḥ a gis skarn, ra nwjjh imḥḍarn ḥ a gis skarn lbuḥut n nihayat lijaza wala ḥtta lbuḥut n nihayat lmaster. Yaɛni ttadris ḥ ljamiɛa bilxuṣuṣ darnɣ gis muckil. Lweqt lli tḥtakka lwizara lmanaṣib lmaliya bac a gis nskcm l'asatida lli gan dakatira, ur a bdda nttafa, ur a nttafa dakatira. Ssaɛt lli dik sawalnɣ darnɣ lmanaṣib lmaliya, ur darnɣ dakatira ma gis ikcmn lli ganin ɣwilli kwwnin ḥ Lmɣrib, ula ɣwilli ra ikwwn ḥ tmizar n berra. Ɣan as a nttini nkni, is aɣ ixṣṣa nkni nit imḥḍarn-ad-nneɣ, ɣwilli gisn bahra tfewwqnin, ad kmmln lmaster-nsn, skrn dduktura-nsn ḥ Lmɣrib ula ḥ berra Lmɣrib. Lḥemdulillah, llant lwasail ma s a t-skarn ḥ Lmɣrib nit, bac ad d-urrin ad skrn tta'ṭir i ṭṭalaba lli bḥra uckanin ad aqran tamaziɣt. Yaɛni, ẓriɣ ar ttannayɣ l'afaq fulkin, yaɛni, ṭṭafn mnnaw l'abwab, yaɛni, tlla ṣṣaḥafa, illa lidarat, illa ttaɛlim, illa, lmuhim, tugt n tɣawsiwin. D bḥukm annahu l'amaziɣiyya tkcm s ammas n ddastara, tga luɣa rasmiya. Yaɛni, ar ttannayɣ bi annahu l'amaziɣiyya ɣila ra tṭṭaf tugt n tɣawsiwin d l'abwab. Giɣ yat zi lxirrijin n maslak ddirasat l'amaziɣiyya ɣ la fac Ugadir. Asggwas-ad giɣ ɣid taselmadt f sin laqsam, aslmd amzwaru. Nkni nṭalab ɣ middn, ɣ ddula, ɣ lwizara n ttarbiya lwaṭaniya, annahu, yaɛni, ad taws afad tinml, yaɛni, ad tnjḥ ɣ lmdrasa lmɣribiya, ixṣṣa ad ilint uṭur amaziɣiya, nttat a ra issaqra tutlayt tamaziɣt, acku ttaxaṣṣuṣ lli, yaɛni, ɣaylli nɣra ɣ la fac, yaɛni, ifa-yaɣ kigan, yaɛni, ur illa ma ra yif i tutlayt tamaziɣt uggar n ddrrit-ad, neɣ d ṭṭalaba-yad lli txeṣṣeṣn, lli iffɣn ɣ usakan n tɣuriwin timaziɣin. Ar ttɣaman i kraḍ n itnalan aslmd n tutlayt tamaziɣt gan imussan acku tirmi-ad tlla sul ɣ umzwaru-ns. S usekcum n tmaziɣt s usegmi n Lmeɣrib, ar tsurray tmazirt-ad aseẓru i ugraw d tunnunin-ns. Tgga d uḥiṭu n tmazirt tadimuqraṭit, tawknt n imili d uzrf. Ammanɣ iwalidayn-inu, iɣ ur fhimx kra i ttinin ntni, iɣ ur fhimn ntni ar sn-ttinɣ nkki. Tɛzza dari tmaziɣt, tayet n tmaziɣt.